A ne ay go nduɲɲa ra, araŋ si ba hay kulu kala farkay. Farkay day kaŋ day iri wo si ba. To, farka din, da a ga kay, nga nda farka no ga kay. Da a ga ŋwa, nga nda farka no ga ŋwa. Farka tun ga zankey. A koy di Bani Israyla beerey koyne beeri fo. I ne, wallahi, farka din hay kulu no si a no baani, kala da a ma meehaw Irkoy se jirbi 10. A ma me furay te Irkoy se jirbi 10. A ne, a wo-din ya to ban, a ga faala nga se. A meehaw zaari fo, a meehaw zaari hinka, farka tun. Sohõ nga nda farka go ga ŋwa, i ga haray, farka ga ba hẽ mate kaŋ farkay ga te. Sohõ farka du baani, a di ga meehaw, a di ga meehaw, kala jirbi 10 kubay kap. Sohõ farka du baani. Jirbi 10anta hane, farka bu. A ne, oho, Irkoy na nga zamba no. Insha Allah, nga mo koy ga Irkoy hangan hala meehawo ma ka. Mate kaŋ hunkuna iri go jirbi 20 ra. A meehaw jirbi 20, jirbi 21, i ne a ma meehaw, a ne Irkoy ma koy sambu hari din farka jirbi 10, kaŋ a na nga zamba ga nga farka wi ga daŋ jirbi 20 koyne ra. Wallahi, ni si jirbi 10 wane kaŋ cindi. Nga no ni go zamba wala Irkoy no, wala Irkoy n'a zamba? Aho, man amila salihan fali nafsihi. Boro kulu kaŋ na boori te, ni boŋ se day no, manti Irkoy se no fa, ni boŋ se no. Wa man asa'a, da ni na meeri te mo, fa alayha, zunubo go ni ga. Summa ila rabbikum, Irkoy do mo no, turja'una, kaŋ do a ni ga araŋ kulu yeeti. Wala borey si koy kayando do? Wa laqad atayna, iri no Bani Israyla se kitaba, Tawrata, Bani Israyla tira Tawrata. Araŋ mo tira Kuraana. Wal hukma, da annabiyaŋ mataray, bayna nnaasi, borey nda care game, wan nubuwwata, da annabiyaŋ mataray li Musa wa Haruna minhum. Annabi Haruna wane, ni waati kulu i si a maayo ci nda baayaŋ, amma ce taaci no a go Kuraano ra. Amma nga zeena mo Musa. Oho, Musa bun Imrana, Haruna bun Imrana. Wa razaqnahum, Irkoy ne iri n'i arzakandi, mina tayyibaati, halalay. Hay kulu kaŋ ga kaanu, i ga ne a se tayyibaati. Wala halalaati, halal. Ba muuru no, i ga ne a se tayyibaati. Kal manni, danga manna, wa salwa da curo ham. Salwa, nga ga ti darfanda ham. I ne nga no kaanu ga ba curey ham, i mana daanu salwa. Wa faddalnahum, iri n'i bisandi alal alamina, zamana takahari boŋ. Ala zamanihim ukulayhim, i wane zamana takahari boŋ. Wa ataynahum, iri n'i no bayyinatin, daliili bangante, minal amri, ga tun haŋ kaŋ iri n'i yaamar. Amru diini minal halali, ga tun halal, wal harami, da haram. Wa bi'isati Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam. Da annabi dontono, kaŋ ga annabi dontono ga ka. Zama annabi no bisa bora kulu. Fa makhtalafu, i mana care fo fi bi'isati, annabi kaayaŋo ra, wala nga annabi dontono ra, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, kala hari banda kaŋ bayray ka i se. Bagayan, hirri daaruyaŋ, baynahum, nga nda care gama ra.